Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Amen. Hello, hello. Welcome, welcome, congratulations. Welcome to Mangochi. Wana wasazikonda opanda minyama. Wana washosho. Namalamba. Napika shosho. Picture. Kusogolo je. Muzisamangira kusogolo. Excuse. Ine. Akupita. Magadi. Hapana nafasi na kundi. Pangara sini. Sunda, sunda, sunda. Dadikilira. Tendani. Tendani, tendani. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.